Mae'r profiadau dwi wedi cael o fod yn Lys Genad wedi bod yn rhai byth gofiadwy. Dwi wedi mwynhau creu TikToks y Dydd Music Cymru gyda fy ffrindiau yn fy rôl fel Lys Genad Ysgol. Nes i fwynhau meddwl am syniadau gwahanol i hybu'r Gymraeg, a'r cyfle i weithio mewn digwyddiadau fel tafoel. Datblygu fo hyn yn hyder, yn ogystal â magu sgiliau cyfathrebu sydd yn mynd i helpu fy nyfodol. Dwi wedi nabod fwy o bobl yn fy ysgol i, ac wedi gallu cael yr profiad o wneud gwasanaethau ac ati a rhannu gwybodaeth o ymgylch yr ysgol. Cael profiadau newydd, er enghraifft yn yr Eisteddfod. Dwi'n mynd i tafwyl a cael y profiad o weithio yno a hefyd y cwrdd a fy nghyd Llys Genhadon a hefyd jyst gallu defnyddio Cymraeg mewn ffordd anffurfiol bron tu allan i'r ysgol a gallu cyfathrebu gyda pobl ar draws Cymru. Dwi wedi cael profiad bleserus iawn trwy gymdeithasu trwy gyfrwng y Gymraeg a sicrhau bod fwy o pobl yn cael ei annog i astudio trwy gyfrwng y Gymraeg. Fy nghyngor i ydy, ewch amdani.